kjúklingataco með lárperusalati, salsa verde og ananas. Ég bý hérna á Akranesi og vinn í Reykjavík. Þannig að ég oftast að detta inn hérna heima svona sexleytið. Og á tvo stráka sem finnst margt skemmtilega en að fara með mömmu í búðina. Og ég held að mögulega hafi enginn orðið glaðari en ég þegar að eldum rétt ákvað að fara að senda út á land til dæmis hingað upp á Skaga. Bara svo heppin að eiga einn svona aðstoðarmann í eldhúsinu. Hvað ertu að gera? Skera tómata? Já. Þú græði það, skera þá í bita. Ég verð víst að játa að oftar er það nú maðurinn minn sem eldar heldur en ég. Myndir ekki segja það? Svona oftar pabbiðinn sem eldar. Það er kannski líka bæði af því að ég kem seinna heim heldur en hann. Og veit það ekki. Ég hef ekkert annað mitt í málsbóta. Sósa, rauðkál, kjúklingur og þetta? Já, hvað er þetta sem? Þetta er salsa verde. Verde. Hvað er verde? Það því er grænt á spænsku. Svo er æsi spennandi að smakka. Já. Ég er nú bara að freka móttin af okkur, strákar. Hvernig myndi ykkur? Tíu. En þér? Tíu. Þetta er tíu. Ég er sammála. Já, Emi. Frjálsaðferð.